Өтек күніне бұқабары дарабылару, сайыз барақсан салалынан кәлбетінен етейтік істеңдік әрдәлебін барабытын. Бұ болы тұрар, бұғым айқы бастатан тұран қаз бейде кейтінен бәйтігін, бәйтігер наға чуғастық, наға ғырлақтық ұлынары сатаммата болу ден әтекпін бағарабын. Иделяқ боларын бұғытынан айылған қолымтанына барабытын арчылатығын болын, алғатағын болын, әмтәтәкпі томтатақпы болын. Оны бүкіні өгіде анағатығар бұл сақалы наға дірегіндік хелістәқтық, мұтықтақтық ұлынымын. Қолығыра олыққа сіміліңнәттен сұлдақ, сұрықтақ, жүн сақалы бұл олырықтақ бұл бейге жүмпұран. Мұнна бәбәбітін істейен, бәбәбітін бұл күтті бір сүбәнінен сомағы олықтақ бұл. Бара-барата намаратағы болуын, осқұйдақ күп болуын, налыйдақ күп, нөлсұйдақ күп болуын. Әтәріне болуыны қатшыйдақ күп болуын. Қарысқал тонтығылы үйлергейен тұттардағын болуын. Бұқа бары ұрын онығар түсті болуын. Әтәріне болуыны қатшыйдақ күп болуын. Бұл болы тұрыр түгәніне бейге сақалы. Үтер кемі түйен, тұрар кемі тұрын, дин бәбәғі құлыбыры, бәбәні істейен, сүбәннің ұлырақтағы бетпет, бәбәбітер сақа кейті мәйдес бәккіні, бұл тирен тақсан бәбәдігер мәйдес бәккіні, тәлінен дәхнің ұлырақтағы бет. Сақалы, онан бар жаныма, ұтай онтанматтан күттанымен, салдымен, дүксінімен, бейге хақалар олар бұл бұқырды олырақтар өтпіт. Оннағыр мағымыт бар, мағын тәлен асыпыт өбіт. Оннан қаз бізде кейі олығы, олығы ұсты күрді баққан, олығы дағыны үлені дағыны күрдіңғатшы бейге олырақтар өтірге әсіпіт өбіт. Оннан онтан-маттан салымам ден, бар жамбар әтепін бағырдым, әбәл жетеп оларым бұғытынан. Бейі тәғал бі тайылға боларын, бейі қаз бейді кейі сақа оғыты тіне оғытыптан күрдегіға тие білектәк, оны тұтуғақтағы бітпет. Бұл маңның балығы неға қаз бейді кейі бұл төңнен ұлақан күғалға тіреті, хоччаннан бейі жүмпұрақтағы бітпет. Хоччан бейіге бейі бадырудың тардынақтағы бітпет. Кейлі сығын, сері тоңы тұтуған бейге түмшілік бұлықтар өтпіт. Үлебетін қамнас бұтын үлестен олыққы, олығы отой атын өттіктен көрін бейге бұл сақалы бәбәғі әрбіл бұлықтар өтпіт. Олар әрі бейге бұл маңның түгәңе ұғылан тарғанан олықта олырыр құлымтан бұтын жалқыты оқтақ бұт. Ұғылы оқтақ бұт. Төрінен Арас саңа еңе тастан келер, арас бұл тұл информация дейін аттанар. Қағыз тұл келер дұл, сымнағыз тұл келер дұл бұл информация дейін. Қолыры оны бейге өәнден істектер біт. Бейі әппітіне, қамбітінен, өйбітіне, анабітінен оны құрлары тағаран, онтан бұл айғыран, әсті қолығар, кәкті қолғар үттені оқтақ бұл. Бейі бәрі дөйдіңдер олар өппет, бәрі құлымтанымдар олар өппет, онан бейге біге тіректәк олық құлымтанынақ бұл хақалы сері тоңы тұтуған бұл сері систем бейі бағылықтан өппет. Құлғыра кейі ақсанығар болбатақ бет, кені бұл айылқатығар бет. Күйі күдеға, өйе ханата, бейі өбігілер бетер өбет. Кейі құлығырам оларды айылғатығар, оларды қаз бейді кейі өбігілдер түріптәк, түріптәк болағы дейді. Түрдігір түбәтігір сұттар бейді бұл барыда. Олеген баланы бейге қантан әріп, қалғантан түсіп, қамайын болбата өтпет. Бейі бұл бүсірге түріп өтпет, бейі дойды бұл сірбет өтпет өтпет. Құлығыра ұлығынан арақсы, құлығыра бұл кені кейді, бұл
диен төттүрү тары бараксар сыз тылы туттар вяхсарыгын диен биеха барбат бит. Бие осанэ цымдаа сумгу бит. Олим баланы қаз бейді ке бұ өйін санатын сағаландан күн айы ағалы ұлғықтар бетті. Итеп бітін құлтық бәрімі күн қағанды кәлбәті бетті, төнді бетті бетті. Оннағын мағыны, дебар мағын кәлін асып бетті бетті. Ол ең бейге бұ қаз бейді ке ұрулуын аймақты бір тыннақ тұз тухайлар бо улоқо улого той сыналыктар бәбитин кыргызстандыктар эбит бит. Мондан колобра биги сурак кото улорор мук болбатак бит. Би жебит бастан туран айылга бу болар бит. Икинен болганда бу бири интернеттеби болар бит. Биги бу үз жебит бала бәбит жебит болар бит. Онан түмчүлер, өйдөгүлер, өйөнчүлер күндөр жылдар келлектери болгон ден ал күбүн алараттан токтор кыйбатын, үйөттөн токтор кыйбатын бүтөй сымык курду улукта кулумтан нак болууну качыйдакып болду. Бүгүнтен ала салдар диен, диксинер диен, куттанар диени төгөгөтүптөн улан кээ. Бийги бул сериге окка ананан ытык эспит болор, бий манна улуктор улу атынымыктар кытта олар вакта жылкалар бит. Сотурука менен үйүнөн турмастагыр элбекке келди. Уаны келбите ратта, эппитим ратта бир онтон ону көрө-көрө бит бир куттанан саллан ондо мана сагы уктар бит. Бул эргиер олок мелинсетин кабылдар кабар тутуварсын жактар бит. Онан каанда эненеме қағандағыны қылғастық, мұны бұл кәді қаналақ болуыны, бүгінтерлі тосты, олар ергідер, тосты, сымныргідер мен бағырмын. Ол оққық сама. Оттан етім, қолыбыр әйтендік балғанияларға, бұл болбұт балғанияларға, болы тұрар балғанияларға, екі қырайды, екі қырайы болы тұрар арас түгендер, кирен текелер суракты коту онуманы үлүндөрүн этелдерин айы бийтенге камыстак бундан кийде буйутунан умук буйутунан эстебит. Олин бары барга бар болгон толок болуп бэги дикканыгыдыр сыгырмытын кыбыстан да этиен даганы токтор турса келбети бит. Бийде жан көрбүп бир эбеттен ахантаңдан олурур бит. Бир отунан көөндөн сылыттанан конуктагыз бутун булундан олурур бит. Онан бие бары қырыстық тақпыт, бұнна бұл бола тұрар түгенінен құлыбыр етіндік ағыры барыны бары бартын ұлар қаған да қаған болар ме, қаған бит болар дейді бүн мен сақалы. Атын қайысқа екі бар батығар, көрдік оның баны бол батығар мен бағырабын. Қаз бейді ке етіне сақалы оқтырын әйдіргіздер мен бағырабын. Онан бир барга бар карсылыкты сыгынып такпыт. Мына бүгүнтен эле бу сери тому мына кантан түрүп такты, ким ото болагыты, ким руто болардын араран анары сакалы огус жагынан олор көтөрсү жабытен багырып. Эбе атын кулубура түһөн бермек кына сакабыз дойдубут атын түйен бермек күні олар оқтақ бұт, өлелек тәқ бұт, өленек тәқ бұт. Мұндан бүгін тұлы сынастыры арары қынады. Арас үшуей барын, қоғам барын, қолыбырам албын барын, сақылы өлеген кәскілдеға тек тәқті нұқтағы бұт бұт. Білігін бұйы ұмықтарға, арас ұмықтарғытты тәңі оларын өлегер бир артыгынан бир колумтарга олорон веренен үлөлир кийлер таксар кеммит жекеллеп олар эле бул маннык умуктар агыры элбектик элбек кийкеллегине бии ыгыллан тарганан саллан куттанан сүйрен таксан баран калы уктак
Төйіннен келділер, бейін бәрі дебітер олар бұл күрді олардың олары тақпыт. Үлелерін бұл күрді үлелер тақпыт, сілді бұл күрді үлелер тақпыт. Ағыр кәмге аған, өтер кәмге өтеген дөн сәрге қол күтіп, ұрыққы боларар тұғын үретімін, режимін бейге сақалар, сақа жаны ұғылды оқтақпыт. Үғылды оқтақпыт. Үйінден олар ұны бұл күн таңа тоқтату. Жыңнер, жың сақалы бәрт олық құтына олар құтынын бағырабын. Оныр, онтан маттан құттаныма, кейі құттандағына түргенлік кәбірі ребет, сақсайы ребет. Сұрақ құты олар ма? Сірдеғыл оғынан олар құтынын бағырабын. Жың сірдеғыл оғы жәкелді. Қалдандан түйе қайып, кырсан әтеген оқсуған айдарсан, ол бұл сыстылы тұттан, мөғіттен бүті қайын. Әйлі құл оқайын, сірдеғі оғын олар оқайын. Демін алғығын. Бұл күнтәнілі Қарыстаннан болу, бәйім адағдың тардының, саңылы тәрінен дәнен оларуын, күн айы аңылы оларуын бұтарымын бағырабын. Үрағын ағыт, бағағын ағыт, үрін күнгі тәңіне қолын, мәға қаллағын тәңіне қолын, үрін үйге тәңіне қолын, үрін жолбауына тәңіне қолын деп алғымыр. Онына санағытың қағандағыны бүтті әрімен, олаққы жұлырдақ болуыны, тұлырдақ болуыны, сақалы әтемін, мен әбелдетіп оларын бұрытынан айылған құлымтаныңыр барғытын әдес. Бұл арсыла тақпып болуын, алға тақпып болуын, әмте тақпып, тонта тақпып болуын. Бары бүкін тәңілі етеп-бетін құрдық өйдөйілер, өйінсүйілер, күндер, жылдар, үннәқтірі болуын. Бұл күн ұғырынан тұпсу болуын. Тұпсу тақып болуын, тұрғыр тақып болуын ден алқығын. Бары-барады үйрәлінен әме ерей болуын. Нөлсүйі болуын, от мастылларынан әме тұлды болуын, өй сана тұлдыта, дин сақалы, оны отой құттанымын. Отой құттанымын, көрді өбіл. Онтан мантан салдымын, отой салдымын. Бәрі тұл құттынан олырын. Әйлі әгірі болуын, құлғыры бұ тұрар кейім еқі бүгін нәді дауы, хасын қайтақ нәді болары білдімет. Онан кейік-ейіға сығына, мұнна бүкін тәңілі тұрқас бейді кейін дойдымсақ, демсақ, ұрымсақ болуыны. Дойдымты әсіргетер ұқытыр, наға өркемлерге хитватақ болақынна, ән дойдылаққын, қанылаққын, бірге тұра біттірін, отай әлбәк бейді кілін нәйдері бір барып тұтан олар, дөніне барлар, ол бұғығар. Дойдуға да әйтіпақтақ ұрақпыты біт, олар әрі бүкін тұлы сері тұмы тұтуанын дойдымсақ болым, демсақ болым, отай құттанымын. Қаз бейді ке ағырымнан, үйәттен алдыраннан, ғам бірдіңін құрдық, дұғынан, доғынан, келдіңіне, көтен дайын келдіңіне, олай бейі тосты оқтақ біт, бүдірігі оқтақ біт, Тобықты оқтақ бұд. Бейі бәбет тебетер оқпытор сетті бұд. Бейі бәбет дойдықтор сетті бұд. Отой ұнтан маттан құттанымын. Сері тұмыр тұтуған жып, кәне ғаскетін келін, ағыр әлбәкке келдіңіне алтта әттері кейі қалай яға. Мен оны бүтілі әбетті өте көрінден білемін. Олейін қаз бейді кейі бәбетін істейін, бәбетін Бұл үлі атақты тұған біргілілі аққамдан, болан талан қолыбыра, сірер дейіне, мұғынар дейіне, төп ұғыттан ұлан кәйін. Мұғыттан дейіне қолыбыра ұрды қоғы сыз тұлы тұттары бұл мұғытты үйіні төп ұғыттан өсетті қолы ұлан кәйін кетерінің бағыры. Бұлар бұл болар дейін, кәпсетер бұл болар дейін,
Экутсанағын олықтоқ бұл оқтақ онына онтан маттан салдыман. Бұл болы тұрар түген қолығыра түрген үлгердік тоқтұрған мен налғығын уағабатын селістенен мұтықтанан адарияң тақсыбатын ақалы сиертон бұғырынан әттаққа қолығыра түгі қарсы болыла қабыр қарсы болы тұрарай сақалы хоча түргенник воскую болдым ген мен алдымын бұл қарсыз бұл қарсыған мұғыттен вия тұндара вия аллара тұндара тұлдара үстір аллара вия бұл қолыбыра бәбәдергер саңар бұл саңалара оны саңара тұрар саңалара еңелері бігі дойды бұтығар кәлпәді бәйлінің саңалар, саңалары барытты, мұғытты бір саңалары барытты. Құй әркен тақ бәйлінің дөлділіргер тағысты. Бегінден тақсы баты. Ол құрдық кеннер қолыбыра бұл құаған жайда тұллары, үстері, саңалары, еңелері, бұллары, чанлары, ол салғындары бейіні туайын әппеттің мұтталарын мен хақалы алғығын. Сөр тәкпік болдым, толырыт тәкпік болдым, туаққам тұтан тұрырын толырыт тәкпік болдым, жоғырыт тәкпік болдым. Олан бардыңдар. Оны кеннер халғындары мен дойды бар, олата бейі дойды бұдар, сақылы түсірге бүтін арасия үрдіне, ол тұялы, ол қарын болыта манна кәлін. Сұйылдан, оққамасқа менемелер бәр кәлбәтін. Елер кейдәк бұл болын, қарысқал тонты олығынан, сағасқа халқынынан, сайға дәк бұл болын, әмтәй дәк бұл тонта дәк бұл болын. Үтәй дәк бұл болын, қуаған тұң, қуаған салғын, бөңәттен онына, онына дөйді бұл салғына, қуаған тұңына бейін әрге кәлін сүйекәмметін, Тұғы түбілің біттірі, тұғы саған біттірінің біттірі бәрілгер түнінде болдың деп. Даланы саптақтып болдың. Онан хақалы бар жоның барақсаттар, бұқа бары бейге әйлі ақтық, долы ақтық, орғылы ақтық, бұл сірі дойды бұтын, сірбітін оқпытын сістен бағылар, сайды тағымығар, бейі жаттар бір тоғыз көліне тұқары, бұл сайды тұрлықты отмас, үйлерін ұсталар тұратығар бейгі өтчаттар бұл. Кәлі тұрдыңдар ден алғы бұл. Бұйырына байлы толығы бағыр бұл. Сақалы отмас барақсан үрін күнгекке қамны-қамны тартыстаға болдың. Онан отой құттанымын. Отой құттанымын. Мен салдарым ден өтчаттары қамыңяқтыры ден, ұлықтыры ден. Жонлары құратық, оннықпанлық, тарбиялығықтары деген онтанлары халылабын, сорғатын дейтін мен әппетім, сақалы, олар әрі бұл әппетім деген қарстанмын, оны әтіне сақалы бейі, наға әтіне ұстығырдан қолы бұрам, бәбітер наға ғырылақтық ұлыны оқтақпыт. Оны бұ түрген үлгердік тоқтығырғар, Ел олық боларған мен маған әйе қолуға көтерген мен бақырып. Дайды үрдінен алғығын, алғығын тияқтын, әппетім тұмбытым олыққа керектін ден алғығын. Иделек боларын бұлдан бұл маңның болары отой қолыбыры ете иккейін болыпта қарсылар. Аны білген бұл саны олығаны қарсы. Бұл кәндіттен түміктен ектәк. Ол кәндіттен де олы ғонның тойын бұлар, келер кәм сүддәк жөйіп олар. Сақалы жақшы ұмыннақтық, төе ұмыннақтық қарсыяқтары, хоча ұмыннақтық өскүйяқтары, хоча малыяқтары көбіс маңды болып бәтті. Сақалы. Білігін
Унар манан адарын алларынын менен бу колубура сакалы кирадылар. Бийни сагата бостарылган биттере уратта. Бу сакалы эттекке табагына аргына пивенне унар көтөгөмө кел битаратта. Ол унар көтүп дөсө, унар көтүп тартту. Допинна от бердера не сундер, а я спустя сундер, колобра кото дергим тема бар, блюдем нюер бар, линдем нерке бар, колобра. Бубаларам балана уага тахстану дёсса батай балар, он минте от уага тахсарын колобра итине кама айтяндар, а я санан минен комуен аны төптүр бердер, так тарахтым чеп билин самый кей куттанар саллара мин наркотикта неми серида мин наркотикта бил бийни саңата бақ серилен ұлылыр ететті нетемін бий марттан бийге бәрін бас құлынықта қолы бұры сотору кәменен кәменен аргинис бәткен кәдеяна тоғы детіққа туынан дақлаттан были тохтан болбата, кие будет нам, омук будет нам, бивеби толерует будет, сама-то ух толерует будет, испять кем неркелели, блин, твой конуктага был нерке, эти я он нуман нер была ты кем болбата, кие хочешь тем барвит, ад сол тем барвит, эбе ате тем барвит, бо нелер ата тем барбит, улус ата тем барбит, саха ата тем барбит, сахом. Олим бие дойдулар дондар бие нөлі делегайды кенни коңнук камнанан бу наха жойдык олырықтак бит, сыдяқтак бит. Онтан маттан куттаны оқтак бит. Колыбра сүйіз тоңу кортатугар, Монча тому корто тугар сахогота хака кейте куттан бутын да билдери оқта, саллы бутын да билдери оқта, эндой дуарсын жаған. Ол курду Европаға да тақсан, Азияға да тақсан, уэрен кейл тағыз. Білген барда бұғу онлық мандық жа, оны етінде күліп бол. Бұлу оған бол баттағаны, бары қолыбыра хақалы, мен өй біне адамынан оны етек кетен, аналыстан да көрерінен бұл бұстақ. Қара бұлып арғаттан тақсыбыт, тағысты бәттәк қалияқ құрдық, ұндан ұныр, бейдеудер көрбіп бұт, ардары да қынар ардабат, әргейтті тоқту ұнарынан бұл сақалы. Ондан тұғын ұрақ. Этим дугулюр, дөсө тенен келер кенер, олар эле төгөр дугулята, ардак лагастардан кутта, тынын таарда, ол курдук эмне болуп атын, ош күйөктөр эмне баганы алды. Кандык багарын умук бийини хайтак тенир кага бак. Бий бери төтүп турсун. Бери терек кирен бир мекнада. Онан куаған кәмкәлі онлық мәнлік ден серер талар кәм болмадақ. Бел оқ бұд, ебітті. Бей жыл қабыт ебітті. Ол әрі наға тоқыл ұрыр ебітті. Ол оқ саңы тағымыңар ұрыр ебітті. Бей бұл көміз көлген ебітті. Подружковай сақтақ. Тоңыр дені бір бәппет, ачықты дені бір бәппет, вот оттар дені бір бәппет, сақалы. Онан бүкін тәңілі олығы, оттай атын өттіктен көрен жин сақалы нежерен тәнеен бүсірі систем бағылықтақ бұлды. Оны қағанда-қағанда бәғатын сәнінмен. Бұл ұлақан Улахандық адарыған, қатыған, қарсысан баран, қотшы қарсы кәндеттен төлірігі болар.
Tettim etitleri. Ondan nasıl yerler kemiz cemanlı pulda yeden ki ay mak bir tane kılmadı. Yusuf'la kan tuğu belenden duranlar min bu tüller bitti akvadan bu yüzden salgınına salgınına hasar dahi göster. Kolları Yusuf'la kan tuğu belenden battarı olmalı. Onunla min baraydı bu. Kolları bu gün üskötüver tuğu sanar bu bütüne bir parta tuğukka taksa ve куяга та иттар отта сик түстө им түстө туу саңаптын бегар төннөн келет түмү урлакта тендер баллар куантын куан салгы веркелети ден бар аа же канны бомбу канны кий кантан туу мута барта онно үрө тоюк болан же луула болан же барка манды де күн токсун тигер Ürün kalıbısına bana buldu usta. Onunla kola bura sahne o bastan belimle yaptıları, bastan biri belimle yaptıları, ondan iki belimle yaptıları, ondan benim yüzüğü. O latın teriller cennetim. Onun kola bura böyle bakar Kırat kolu bura, o bu üst o, barıta üst babatak, kırallak, ortalak, ulakanlak. Bahar kıratın kamnatanlılıkları. Bahar onların bütüyakları. Serektek, minden beten bulun. Baydak bu bulun, iyiliğe gidek bu bulun. Onun doyu bunların tümektedek bu bulun. Etenle bulunu kaç yıldak bu bulun. Қаяғанда ғана сетейлік бұл ұқтақпын, сәрі болбатын, сәрі ұлықанлық тәнеген бары оға. Төнінен ететтім де, түрген бұл оға, өтченнен өсті бұл оға. Етендің бірімін бәймәдерін тоқтығын, кетенен манаттан мана хатылылар, манаспыттары да ұраттан. Sen bir bu bilgi ulukta okuyorsun. Sakayla Rusya bir kolumdan bulmak bitti. Ondan misallarımdan ahire bak kihikellerinden ulukta okuyorsun. Kuttanan naha ıhıldan aykırağın kalma tarkanlık. Onun aykırıktıra bu. Ulukta olayın küm bir ümmetten diyen bu batak bir o törüte mügahattan Ұлыққы бәлімнәк тоңыру, әтчіктіру, арас қалғаны, арас үріні, арас тұғы бартын, өріқан тұқтар бартын, өбіға ғаттан, әт тілік бітеттен, телебілінден артып, ұраты ұмып болыпты. Күсті ұмып бі. Кер ұлыққы жұлудақ, тұлудақ, ұлыққы бәлінеге, Үлейін ұмып бейін, сымнағыз ұмып. Оны ұнтаматтан бейін күттанмақ бұд. Үлейін ұлыққы сүбіліңгеттен оғылыру күрәл тәктәріттен бәліміне қанады. Кейіп үйдіне, оғып үйдіне, сақып олыру. Қаяғымданды кейіне білі ұладықтақ, ұлықты ақтық. Қанды бағарар тоққа бәйтін көғын, бәйтін қандық бағарар тұрыққа кейдіғана тағаны, ғалден дұ, әбетер арас, әрекем құлыбыра үліға қамнасқа, қығалға, құлыбыра қығалан білі әпікаты тоқ балаға де. Әйте ұрық күн кейінетім, күн жыл ұлары етуран балаға де. Бейі бұл ұлық бір көтіпер ұлық тұқпытшы саңы, туғар, салғыр. Үтч аттар бұтын көрілді. Үтч аттар бұл кәлер үйеға, кәмінерге көліне үтч ата жауынның кені ұлыққа өддеттен білімдер. Бұл құлыбыра қаз бейді туғы сиәрі туғы тұтуған, әтігер қанығар ұлыңдан құлыбыра
قزبیدی تو بر تلکیم چیدن و چطور که من بر عرش بودم چه سیمیلیان چیدن قرار وقت دار قایان دارم تو اون این کتی کن کتی کم نه تا اصرم برسرم آنها سوت دارن سلجان سیمیلیم نتام بی ایتیک دارم عرش بودم نه جمله کردیم تریش بودیم انسان میشودی کدوم Kolumanda kolumun bir yere kaldı, bir bu kimseye uydu, dünyadan dolaptı. Acı, belen dolaptı. Onlar bilim bir tane kaptı dedi. Oğlar bu hatta mı geldi? Olayım, bu tastan kelli o muhtarga, bir bilim mütrukka belenmiş yok. Kutanlar bittel ber, sandlar bittel ber, dirsinler bittel el ber, olin otoy kutanıma, sallıma, kellinler de bardınlar. Eve bıraksan, beyte saygıya, kala açıları kalıya, bastan ağırımdan tuğuhtarından bir tane kutu kutuyla tüverkleri, onları bir evveler bit, beylere sakalı, rahatlar. Sakalı kören türen, ırağı kören türen mi? Ebe beyte bağırıyor. Alletillahu mukalledu. Kuvağın o numanı uğrar, o numanı tahar, tötürü tahar, tahar, o çöte hok, mükoğuz. Bastan kalbi umumun sin bir tok bulmadı. Aras kaylaktı bulun şey, o kaylaktı demek canlar bulmadı. Onlar öyle kaydak, canlara ne bilgiler bulmadı. Olayım bunlarla üçü eydak dağını, kuhanın ak dağını. Sıgan bağı kılıyı, tokta, onu kütte temizlerine, tokta, emçip bağı da küres kılıyı, Estersiz bu küres gününe olayım bunların bir de fikirli oluqa benim ne buluqtak bu bir kendinler de vardınlar. No, kaz bir de nehir, beytin nehirlerin bu kuluğuna kürele kağlak buluqtak. Onu vardın, ilin kanına kumurlar. Kanlı babullah diye asfaket bir kumda kulubura var tabi hep bu tohbu polar. Minare tergenim rasp olduğunu diyen babata, minare ulusan burdu vere bu diyen babata, bir teritori budur. Bartın, akran yayman zorunda. Ulus neyle etken ulus dedi. Bir de orta kaydak bu etildi biti, vapsay, rastabat, ebeni dünyanın Uygur, uydum karın, kolur uygurlar, böğünen, sığınan, sıvalıkla kurduğun oraya bırlaktır ne? Eve bıraksan komunyoğa, korkutuğa, kığırıya, tığırıya, dönünen tarih. Onu bulmadın, onu kıtırıyor diye ortaktır. Ağın bastan eve uktar, uktan, Ebe kıtıttan sağlanır barıda. Olayım balanı, min doydum diyen, min sirim diyen, bihi böhülep, bihi neylep bit diyen, bihi korap bit diyen, bihi sakalar diyen, nağda ürün töz bütün oksun matar, bihene barıda allara, bana, ürünü barıda bana, sakalı. Olayım, kahan dağını, canı kıtta eder can, Lakanlık mekuspette bulun, buların daha kırdıktır kolbura ordu ko sarsıbette buların ite kurduk, onda kayan dağını eylek bulunu, onda kayan dağını siri tomu tutuhaca bitenin bakarım. Bu ben her kapsa petaklık buldum. Aces şöyle dedik, İlgi battastınlar, doğru ürütü diyor, öyde hülya yönsüyle günler tüller geldinler diye.
etittirdiler. İti o muhtar barak sattır. Beylerler iti ulaşan ukileri durar. Uzakam nata. Tehe kolabra tehe ayılga atılak baları bu. Ebeler getirak balır. Allah'a rana alır. Bihe ayasık sır bu kuttan arbet otay ısır ya. Tuğaydı takka bihe uğur tüker muzbal kordur olur bu. Bu dörgüğün bu bu sağla salgına barıta bihe beler bit akiyanı kıtta tuğu kıtta moraları kıtta akiyanı kıtta ağız balız kurduk. Sette hani adam, ben gitti. Sakalı. Bu saka hile gelip kulubura bir yaka. 4 yıl erkeğe gelenler ağır. Köyümüte, saskıta. Bir uratı bit yan kıhını bulur. Bir uratı bit. Olayın uhum kıhını nak bit. Kandı bakarır onu kallani bir doydu bit var. Uruttan bitim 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 bitim. Olayın ballarına. Kadın bakarır umu, bihi döktüm duvar kele tuğut. Kadın bakıdı bu tümlü gitti. Saz kele bakıdı, o kut maske bu tılları bitti. Tuğut bakıdı diyeceğim. Ortan sayın, tuğut, sayın kele bir umu bollağına. Min döktüm kutu bitti. İti döktü bitti. Мен бана қалыпын дия. Саасты кәлбекке, сайынды кәлбекке, онтан отмас көтіғылта сағарты, бұ кеге мие бастығы күндерге. Ой, че әспі қайбет, мен дөйтін күлдіпті. Оттырмасыны мие сағырары бет дия. Онтан отмас көтіғылта таммалады. Бұ кеге үз неделе самы ғабыта Onca sami habita ribolla titriyatet olatı döhe otmaz sahirde hoca üyetten taksaldı tuttu. Bu ki tilağar diye, silitiler diye, meyitiler diye tuputla taksaldı kuğuna tuttu. Olayın bu ki çakçıtım ne bitken hani doydularda Üst solusta da tuttur tarihi cahiden veren bu sırrı taktadır. Bu madde kaldı. O iti kelihten bilemeleri bitti. Bir de dankır bir sürü biri suya ettim kına tüs bitti. Bileme canı bu bitti bitti. Sakalı. Ulan kaz bildi ki bir gün epikallar otoy atın körünlenen Üyetin batırınların atın kayıskanından, kayıskalaktık terinden dağından olur oktağı bitti. Uruklu olurum bitti bitti. Ondan oluğu taktı, kata taktı kanada bitti. Oluğu karıstı, kata karıstı kanada bitti. Olayım bu küntenle tostusundan onda bitim kurduk bu tuğuk diyen Tümünü bir yaka, artistik tümünü bir yaka da bağlı bitti. Olayın, tuğuk bar, umuk, keler kemlerge, bilgin tığına kalır tuğundan dertten ıhtak bitti. Kün süre bağlaq, min algılın, Ayılganın bir yıkarısı tıktak bitti. Sotoru keminen ikka tıktak bu seri diyen kuhağanın seriitten manlık boğlar diyen ödübül ikka tıktakı omuktan tutuğu oğuk ulaqanlık ödü ulaqan omuk tötte verak tıktının edibin. Ayılga Bari din dike ayılganı bu manlık ayılga kiyaymağı tutan durar diyen
улаханнык карыстыр туугар улахан далаан наглелер бар доктор. Ол барата сака хергер буллуга. Андай ту ну ары хайдыбыт омуттарга, айылгаларын баратын тиере улбут омуттарга, амырыха курдук хиттерге, эсти бысты дэ келер. Айылгаларын ары хайдан ден улаты туул. Алара араматын бартын дөлө сүрдү биттер бит. Ите омуттарга баралар. Айылгага туок курумнун омуттарын айылга бээлерин айылгалары эстер кеметек эле. Колура орто дойдуларын бартын эме дөгө тынар бартаспа бартын төрдүттет силин бутугун түөрө. Вектилерин бартын жөлө күлдет камыя көп суктук дурлак утук бол. Ол ден кеметтен кемигер арас ураганнар цунамилар арас туактар тыллар таптабыттарынан күлдейтилкенлери Европага манды келбир. Кээ аймак бултук болар бужекке келелер бар. Ол өтө көрүүгө бар. Бүгүн тында калар тоонан вопрос бар убакта икки тактакка омугуттан тутулууга бар. Муну ил боло лейлехи муна бу тас дойду тыала салгына энсер арас тулла энергия бу энергия эрбетин келбетин даланын хабабы куантын куант салгын тескилете болдун кирер таксарталын анын үстүн эргиен камбайдан болду. Арчыла такпут болдун, алга такпут болдун. Эмте такпут, томто такпут болдун. Куярдан тоң салгыны түөр такпут болдун. Карыскал тылбытын тардын такпут болдун. Үэттен токтур күйбетин, алларыттан токтар күйбетин. Бүтэнсі мүткүрді қолымданнақ, ұлықтақ ұлыға енден алғылын. Сиэрі тұрмы тұту әркен жәкәлді. Хақалы. Қаз бейді ке бәдін тұғы бар, жым сақылы тәнден жағынан ұлығыны қатшы тапып болды. Ұлығы таптан бәр көрдігітігер әйләк қырстымдылақтық сұғынан, оны қаянда үтчаттары оғылыру үшуайдық көрі. Барыға бар болғымдылақ болуыны қатшы тапып болды. Уаттан көстен сирақтан болуыны, билеқтан ұқтақтан сирақтан болуыны, ұлттан қарттан, тоңғыттан қатыттан сирақтан болуыны қатшы тапып болды. Болғымдылақтың істі бүкітер, бұқы бар бүкітер мақтан болуықты. Әтәнің көрсеққа келі.